I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah bam ka bru ha ki 20 tylli ki miaw ha yung yong ka, hadien wa yap ko. Tæ heiwon ini wa jia, wei wei leh bam kitæ ki miaw ya ka kamtæ. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniaw ma, i jia wa sniaw phylla, iwa da jia ha iwi i thaw wa tip kam ka Bataysk, kawa em hapoh ka ri Russia, hei wa da chah bam i met yong ka wi ka bru ha ki 20 tylli ki miaw wa khut ki kam ki Maine Coon cat, hadien wa da yap ko, wei ki pulit ym em u chem ki yei met yong katæ ka bru ar tayaw bait. Katkam ki khubor wa da yoh, da em ka wi na ki para wa ya krehlang ko da phone pulit ko, wei hadien wa da poi ki pulit da khyrngiat ki wow yoo yei met wa dang sah yong katæ kawa yap, hadien wa da bam ki miaw ya ka. Ka report da ong ko leh wa katæ kawa yap toh kawa maya miaw bha, wei da psan ko 20 tylli ki miaw wa tip kam ki Maine Coon, ha yung wa sah ko ha Russia Bataysk. Katkam ki report wa da yoh na ka New York Post, i met wa dang sah yong katæ kawa yap da chem ya i hapoh yung yong ka, iwa da ker sodong tawiar da ki miaw wa thngan. Hadien wa da thoh yutip da iwa bniah, da chem wa katæ ka bru da yap ko la ar tayaw wa da dep, kamtæ ym em de wa ei bam ei dih ya kitæ ki miaw ko, hei wa da thngan ki la kam cheiwon hi eh. Kat wa ym em de u yoh bam ki u bam iyi iyi leh, kitæ ki miaw da bam noh ki dei tæ i met yap yong katæ kawa ri ya ki. Kamwa man kattæ da dai lut noh ya kitæ ki miaw, kat wa ym em de wa ri ya ki, wei ym tip wa kitæ ki tre wa thymme namo kiwa thied ya kitæ ki miaw, tip ki ne ym tip ki ne wa kitæ ki miaw da dep mad, namo da dep bam doh bru ki. Chish, sniaw parsneh nde. Kitæ ki jait miaw toh ki jait heh, wei toh leh kiwa mih jait na ka jylla Maine ka United States, kamtæ da khut pyrtuit noh ya ki kam ki Maine Coon, kat wa toh kiwa mih jait na Maine. Kini ki jait miaw toh kiwa pawnam bha hapoh pyrthai, wei kamwa man kattæ kini ki miaw man wa le ki hapoh pyrthai waroh kawi, hei liang i pawnam. Tæ ki paralok waroh da sniawthuh che i kattæ wa kitæ ki miaw da bam ki ya katæ ka kynrad yong ki, neibhah wa thngan wa re ki, kat wa ym em de u yoh bam ki, neibhah ym em de wa ei bam ei dih ya ki naduh wa yap ko. Kamtæ deiwa ym yoh sa ki pli, bam noh ki dei met yap yong ka. Ish, haduh katwon sniaw man de, tæ kamwa man kattæ da em kiwa thied ya kitæ ki miaw, boi katu da em wa pait wa yoo, wa ei bam ei dih ya ki tæ boi ym bam doh bru de ki. Mo tæ, da dep mad pathan ki chisien da tip ki yeiwa bang tæ boi bam ma bam ki sa katæ ka kynrad wa thymme yong ki leh. Tangwa, itæ tæ ym nud u ong. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.